Kaubru YouTube channel pho nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu no skangther wo ang khaphang ni khakchangmo yaphaih ou. Akhe tini nrao joto mma-mpha takhu mkhu haya boidesi yo tongnai, Assam wo tongnai pho ongthou, Mizoram wo tongnai pho ongthou, Tripura wo tongnai pho ongthou, nrao joto no khupor the thaisu sa ye khnari choungmo khupor khe bo sei. Manik Chudri para, Longtrai Valley Sub Division, Dhalai District wo tini lai thanngnai hor wo para khongha ni nouhba daiha bai manoi khawa ye taoh wo tuinangpai ye thanng ha. Are ong ba ye nouhphang bagra rao betha uana chinta onglai ye tong ou, brao FIR rao pho no khe ha, are pho bo maha pho no taoh wo jora wo maha response mai ya kho ong ye tong ou. Are ong ba ye tini nouhphang bagra no sunglai hnalai nai, tma manoi so khau ye tuinang phi ha, nrao joto nai ye tong di. Be tma aini pass rao lo lapai no, boro hi room te wo bo. Bo le, bo. Bo le, naisa di. Bo khe manoi khau ye. Bo khe rung se la, rung se khna tham bo khe. Akhe khim bo. Gari pho chabi tuinangmo no bo khe, o kong ha khe bo. Ang skang tuisa te, o gari la pho wo bsa rao yaphaih rima bo tuisa toimo bai rao. Tuikhlai mai msi. Akhe bo pho se mai nangmo song ha. Tini yo chini para wo, Manik Chudri para wo, ro kehe gothona ong mi. Jepho manoi rao khau yag mi, scooty rao, bike rao, taoh khe chung ro nouhkhong bagra no sung nai nai. Taoh nini mmung le khe ma tha le? Khe taoh nang le bikhe khau mi manoi rao? Ya. Manoi khe o boro ni table tuibi ye, bo tuibi ye, bodei de kasa, bodei de kasa, siya bo doka pheu ye. Nouhsing ni mobile thaitham la ha. Akhe abo chabil pho, gari chabil pho la ha, scooty ni chabil pho la ha khe ye. Scooty khau tuina ha. Chini para wo poicha khauphai mi tini. Taoh khe chung boro nouh bagra no sung ni nai tong ou. Bikhe khau mi manoi. Taoh le sagra di. Bo maising doka jang wa bai bre timo bo are khe yak tang sing ye, jang bodei are khe suh sing ye, bodei phiao ye hah ye, jang bodei noktor ni manoi mobile charge khemo rao. Tei di hahmo. Bodei khe hahmo. Bodei khe hah ye. Boro mobile charge khe tongmo thainai, boro mobile touch mobile thaiha, keypad mobile thaiha tuinai ha. Hing khe boro bausa tongmo, boro bausa, bausa khe ro tongmo, bausa saka khe bo dustbin tongmo. Abo se kare. Alai onsa khe ra di. Boro, boro bausa tongmo ro ni kari, dustbin saka wo, bo dustbin ro kari ye, bausa bodei tuinai ye, thanng ha na koi. Gari chabi khe, bo tongmo na khe bo satrai boro tongmo. Ro tongmo? Ro tongmo, ro no kari tuinai ha na koi. Hing khe bausa khe? Bausa khe ajang phathar wo. Boro khe se khlouh khuna tha na kha bo bausa. Bausa khe akhe khe khna tha. Bausa khe bo khe ri sa ye, bo khe khuna tha na koi, rang tuh mi ha na koi. Ni bausa busu yo ye, paisa phi ni di rao lo, akhe se khe khuna tha na koi. Mobile thainoi, keypad thaiha, touch thaiha. Android le kma mobile? Android mobile se, o mobile to se kma company? Realme. Aro SIM tongmo le sisi. Jio number. 6009389186. 60093. 93 se. 600938916186. Jio SIM na ko. Khe gari chabi, auto ni chabi. Hana mai sunu di ha. Bus tena ha. Auto ni chabi tena. Auto ni chabi, duita mobile. Aro keypad ro ma number tong? 9612 530 353. 9612530353. SIM keha keha no tong ro? He, mobile thainoi yo koi sim pho kenoi ya koi. Okay. Mobile bo thai thai no male. Nang bo siri ya no. Bo manoi kma yagnai bagra rao betha khe uanalai pai ye tongja ou. Are ba panda wo nrao joto no request khe ou, nrao jan jan khathoimo Isor no saingkhruh di, daiphrai brao ni manoi kmamo mai nai bai, sikhau ni sahka pho Isor khaphang slái ye manoi pherao ri nai ong thou. Are ba panda wo nrao joto khal ye tonglai na, tikna lalai na chung, jesa khal ye pho se stor klái ya ong ye tong ba panda wo. Taohsa tikna onglaimo sahka, onglaimo ong naima ba panda wo nrao joto no kabo phi ou, khakchang ha nrao joto nai ye tongnai rao no.